Alíntóirí, dásóirí, scríóirí, léireóirí, siúróirí, take le chéile agus is toch gevekadís céir déadach si dhéana nó céir de déadach a hála bh héobh drámaíocht na gaige. Tugan an cuasaach na cuasa seo deis chumsa a bheith gobar le alíntóirí eile atá gobar le réimsí agus cleachtais eile agus sílam gur bin rud atá an táhachtach agus an inspiráideach chun an stoch an alín atá agamsa agus ag an grúpa a chur chun chéann san Gaeltachtaí. Hámid Olive le Lartmach agus le ná go Ibrahénig a Arbert mar chuoine éonracha agus mar iran agus tá anas breige agus an chair chuige sin a gháilte going ó félim ceann. Tá sé go hálann siúlaisteach siomra an tád electorú agus ag dear an lei tá rud a cínte ar bun magaí. Tá dríocht an sin agus sin rud theachas maiam.